E hóbor ainní onorálla. Sontrasi Biden, sontrasi Netanyahu, ar Amerikar zedún president guzoijjé, beggún sontrasi, beggún kúni. Ei ze Global Sumud Flotilla, ze uggwá kafela Gazar manúicolla háiddo loi zadde, tara manobota insaniyot buli hoi, ere cúdu Muslim o Muslim beggún miyaiya. Tóile sontrasi Yuhudi ókkole gereftar goijjé. Yuhudi ókkole ze honó ekkán ham gore, zazabor zati, zar sontan óne Amerikar icarai gore. Israil mani Amerika, Amerika mani Israil. Buma beggún Amerikar, maradde Yuhudir diyóre Folostinor zominot. Ei sontrasi Biden kutta, sontrasi Donald Trump. Biden kutta de giyói. Onotte kensar óibo, incállah, Allah waile goraile. Kensar biyaram ók, hangir hoin. Kensar ottu bara marattok ruk táile no. Allar gozob nazil ók, e Biden ar Donald Trump soho Amerikar za president guzoijjé, beggún hottakari. Cúdu Muslim maijjé de fura duniyai, bombing gori gori. Allar gozob nazil ók Amerikar uore, Allar gozob nazil ók sontrasi kutta Netanyahur uore. Netanyahu namor sontrasi kutta kaferor uore. Gazar manúic, osóhai manúic, hoçé hána, hoçé fina, gura gura masum ól añddi bái uiththé. Gura gura sóço sóço masum baiccá ól añddi bái uiththé. Hé, aziya tarattún mone hoó de endilla goríyore zulum, bebicar, genocide, hoçé manobota, hoçé zatisongho, hoçé zatisongho, in zatisongho no, in óilde zuzzar raijjotar sitting songho, ki zatisongho? Duha heda, batfar ólor, batfarir astana. Batfar duhabaz ólor duhar astana. Hotá buijjó? Te zatisonghore ki hoiba? Tuñí zatisonghore kissú hoi laf nai, ba zatisongho ene nam diyé de. Hotá no buzó? Oi pinnik háibolla, pinnik hána. Pinnik háibolla. In óilde sussattar adda, dahait ólor adda, hotá no, háram maincór adda. Ei ze Amerika, biccór eto boro lompot, eto boro sontrasi ki ar óit fare? Gazar Hamas, feçot fattór baindé, hañdot ostro loiyé. Tarfore sontrasi hobi ni tura? Hána nai, feçot fattór baindé, hañdot ostro loiyé, musolmaniyot thikaibolla. Musolman namman basaibólla. Osóhai lokkó lokkó manúic kúla akacor nise. Na ocúd, na hána, na tákar honó bebosta, na hossú, na faní. Faile hár, no faile no hár. Sóço sóço masum baiccá ól, mar dud, ma dud, ma dud hoçé faibo? Ma dud, ma dud há foribo to, ma dud faibolla. Fua, baiccá fuaiyore konkal ói giyé. Hái musolman! Tarforeo ki hobi Hamasore sontras? Tarforeo ki hobi Muslim mujahidore sontras? Hái musolman, goru gustor hun maitté sujde duniya. Mujahid ólore sontras hoó na maincé? Muslim zudda Hamas, Muslim zudda Arkanor zominor bútore ham goredde mujahidin bái bondú ól, jihadi group. Zug zug dóri genocide goilló sontrasi British government, zug zug dóri genocide goilló sontrasi Mog kutta Mog bagi, sontrasi terrorist, e sontrasi kutta Mog bagi. Kutta Mog bagille firit kelodde. Zara kutta Mog bagille firit gorór, tuo kafer. Tuo yó de jahannamot zolibi, kutta Mog bagir fuare jahannamot zabi. Kutta Mog bagi zune sontrasi Arkan Army nam diye, ere namor to duha diye de Arkan Army bole, sontrasi Mog bagiye nam diye de Arkan Army. Otoso yián Arkan State, yiánore Rekan State hoiyore, e British government-e hal haçi kuñur golailo. Bacá Mog unore. Tarfore mujahid ólore sontras hobi ne, ei goru gusto háite aiccós de musolman. Ei columnist, zara musolman, musolmanor górot óiyos. Zara columnist asó, zara cikkito asó, Tarforó Muslim zodda mujahid ólore, tarforó sontrás hobi né? Azabor entezarot ták tora. Sontrasi Donald Trump, sontrasi kutta Biden, kutta sontrasi Amerikar za president guzoijje, beggún, beggún sontrás. Tarforó kaferor ikká tanibi né? Tarforó duniyair lot hoi fuza goribi né? Duniyair kanun manun hoi fuza goribi né? E fuzar adda fela. Naraye tokbiror slogan laga. Iman amol nai, nomaz duar dara hañsot nai, zikir askar to nai, telawot to nai. Ene musolman, hoborot gele debi moza. Mujahidore ken maincé sontrás hoó, mujahidore ken maincé terrorist hoó. Hamas, sadinotakami, marde mumenor kafela, Taleban, biccor ek nombor Muslim. Hotá buijjós? Allah tuáñrare hedayot gorouk, bazi. Matá gorom ói giyé zindigi. Cúro cúro masum baiccál, feçot hána nai. Addí bái uiththé, sók goillói, nai kissú nai, foran na nai, eredde zar, eredde zar. Allare ki zuab diba de hoó na? Ruza rakó, ítaralla ruza dóri, Allar hañsé dua goró, sógor faní félo. Añára oforadi Allar dorbarot. Añára musolman ónor baade diyó Muslim bái bondú ókkololla añára kissú gorí no farir. Añára boro oforadi, boro osahai. Allar hañsé hañda hañda goró biya. Allah gaibi babe, Allar kudurotor fokkóttun tarare zon Allah monna solore bebosta gore. Ahéri pegamboror ummot Muslim. Musolman ka, o Muslimor uore zodi honikiyé zulum gore, zarar bútore manobota asé, tara zinis yián Allah mati zaibo. Ó baf ól murubbi ól, Allar hañsé dua goró, ítaralla Folostinor musolman ól. Afsus, e sontrasi uno gore. Amerika sontrasi, buma beggún Amerikar. Maradde Yuhudi sontrasore diyore. Amerikar Biden kutta, Amerikar Donald Trump sontras, Amerikar Donald Trump sontras, Amerikar Donald Trump sontras, Amerikar State Department sontras, kutta, Allar gozob nazil ók Amerikar uore.